Jichhax antatixa katuqt'apxañäniwa akiri wakichäwi taypiruxa Rocío Ramos jupa kullakaruwa. Jupasti sumpachxa arxt'ayapxchitaniwa, sumpacha jupampixa aruskipt'apxañäniwa, kunjamaskisa aymara arusaxa apnaqataskiti, khuspachan nayraqataru sartayataskiti markanakana, jallukata. Kullaka Rocío, Rocío, anti alluxa Rocíonakakan purintanpacha ukhamjama. Kullaka Rocío, kunjakisa, arunt'asiñäni. Jilata Walter, aski urukipanay jichhawraxa, ukhamarakiw nayaxa anchitaxa aka alwa urunxa aruntxa taqpacha jilatanakaru, kullakanakaru, aymara masinakaru, taqpachanakaru, suma chuymampi, wali suma aski urukipanay jichhawruxa. Wali suma isint'ataw purt'antas, ukhamaw jiwasanaka isisiñ yatipxtanxa. Ukhampuni jiwasanakax. Askinaki jilata Walter. Jusawa. Markanakanxa aymara aru apnaqataxa kunjamaskisa, nayraqataru sartuyataskiti, jan ukax janikicha, kullaka? Ukhampuniw jilata, jiwasax aka, jiwasaxa markasanakatxa, Puno markanakat juttan aka Limaruxa, estudiorusa trabajtaqirisa aka Limaru juttanxa, ukatxa, yaqhipanakax familipacharakiw aka Limanakarux mir juttanxa. Jani aka Limanakarakitix, kawk yaqha markanakarusa, Argentina, taqpach markanakar juttanxa. Ukatxa, a veces janiraki arst'asxtantix aymara arux, castellanotakri parlxtanxa. Jiwasan idioma originariosaxa aymarat arsusiñätanwa. Ukatxa aka Limanxa, jiwasanaka aymaranaktakix tawaqunaktakisa, waynitunaktakisa arsusiñapax aymara, qillqañ aymara yatiqañätan. Aka Limanxa utjañapaxa, aka identidad público, qawqha institucionakansa aymaranakax utjañapawa, ukhamaraki aka hospitalan sañänis maysa, jutpan, a ver, mä usutas kunas purinpana, mä hospitalarus ukhax, kamisats katuqani, jani entiendesipxanitux, doctoranakax castellanraki parlxa aka Liman ukat. Aymara traduccionax utjañapapuniw comisarionakansa, juri quijan jaqinakas jutaspa, ukanakatsa, ukham wali utjañapa akax näkikpasa, ukhamarakiw nax aka colectivon, uka aymar colectivon, uka tuqit jutaskaraktxa, uka taypin naxa yatiqaskta, juk'at juk'at aymar qillqañsa, aymarat arsusta, ukhamaraki anchitas naxa trabajaskta aymara atención de cliente, ukan trabajaskta, ukat khä jiwasäxanakat kullakanakaxa, jawsasinixa, jani nax yatkatat, aymar arut jawsañax utjaskataynas kullakasi, jupanakax ayllu comunidad, jayanakanraki jupanakax ukat yanapt'asipkt akanxa, jawsanpana, taqi kuna problematsa ukhama nanakax yanapt'asipka, ukham utjañapaw akan Limanxa, aymara arux. Ukatxa, khitirakasa jilpacha yaticht'apxañapaxa, kullaka? Yaqhipanakax janiw sum yatipktanti, janicha? Ukhama. Waynanakasa, tawaqunakas utjapxi, jisk'a wawanakasa, khitirakas yaticht'apxañapa. Jupanakipkacha yatiqapxañapa, kunjakis uka amuyt'asipkakiñäni. Ukhamaxa, jiwasanakaxa, taykanakas, jiwasanaka, warminak, jiwas taykanakasa, utanakanxa, sullkanakarusa, wawanakarusa, jiwasanaka yatichañätan, aymarat yatiqpana sas. Ukatxa, uka Ministerio de Educación, uka gobierno, ukanakaxa, fomentañap incentivañapakiw, akan talleranakas utjañapa, ukhamaraki aka Liman jiwasa aymaranakax junthapisktana colectivo aymara sas, uka colectivo aymaranakasa, talleranak luraskarakiw, aymar yatiqpana sasa, ukham, uka mä, uka jovencitonak tawaqunakas jutix, uka Cayetano Heredia sat uka estudiantenakaxa, ukhamaraki jupanakax agrupaskixa talleres anchitax lläwiraskiwa Universidad San Marcos ukanakanxa, ukanakarux sarañapaw, janikiw aymaranakas, a veces jovenanakas, janiw aymar arskiti, ukatxa sarapxiwa, qillqasipxiw aymara wasik yatiqapxiw, yatiqañ jaqinaka munapxiw, jiwasax ukanakat talleranakax utjañapapaniw, hasta nayraru sarañani, ch'amanchañani, aymara aru. Jumax utaman yatichpachätaw, taqpacha wawanakamaru, janicha? Ukhamaw, janiw nan, wawaxanakarus, sobrinonakarus, aymarxa sapawru mä kimsaksa papa, arsuñaksa yatiqpan juk'at, juk'at, ukham yatichasipkapun. Ukham yatichañätan jiwasaxa, aymaratwa saña jiwasanakax, kawkhansa, aymar ch'amanchañan, aymara aru, ukham aymarat arsusipxañani, taqpach markanakansa, ukham aymar aruntasipxañani. Aymarat aruntasipxañani. Aruskipapxañani. Ukhamaspa uka jichhaxa, ukanakansa Facebook, ukanakansa WhatsApp, ukanakansa agrupashkiw aymaranakaxa, ukat jiwasanakax qillqasipxañani. Aymarat ukat qillqantaxa. Aymarat qillqasipxañani. Aymarat jiwasanakaxa, uka qillqasiñätan. Ukapi, askixa, Ukatxa kunarakampisa juk'ampi ch'amanchañax wakisispaxa, aymara arusa ch'amanchañatakixa. Aymar arxa ch'amanchañanixa, talleranak aka utjañapaw, uka khäjanakansa, warminakarusa, ukanakaruxa, sañätanxa, aymara arxa yatichma wawanakarusa sañaxa, aka Lima markansa, q'alpach aymaranakax taqiw janakan utjaskix, ukanakaruxa, aymar yatichañani, aymar agrupasipxañani, ukham, aka colegionakansa, yatichañapaw, aymarax utjañapaw, kawkhanaktix aymarxa arstanxa, ukanxa aymara qillqaña yatichañapaw. Ukatxa mä aymara yatiqañas utjañapaw, ¿janicha? Yatiqañ utaxa. Aymara yatiqañ utax utjañapaw, ukrakis sasxa talleranakas utjañapa, colegionakansa utjañapa, jiwasanaka aymaraxa, juk'ata, jak'ata, jisk'ata, jisk'ata, jach'ar sarantatañan jiwasaxa, ch'amanchañani, saparu ch'amanchañani, ukat aymarat arsusiñan, kawkhan karupatanakansa, kawkhanakansa, aymarax utjañapaw, urgente utjañapaw, importante aka ciudadanakansa, ukat oportunidad utjañapa, ukham sasktsa, trabajos utjañapa, aymarat hospitalanakansa, kawkhansa, aymaranakax mantañätanwa, ukanakxa, nas ukhamarakiwa, ch'amanchasktwa uka talleranakansa, kunasa, ukax walikiwa, wakisiriwa. Khusawa kullaka Rocío, askwa uka chiqanakata sumpacha lup'inuqt'awtana, sumpacha aruskipt'awaraktänwa. Pachawa k'ataki sarkaraki, juk'ampi alluqwa aruskipsnaxa kullaka, yaqhurkamäpanalla. Yaqhurkamäpana, askinaki jilatas, askinaki ukhamäpana, yaqhurkamäpana.